Emanye akhathi ka ulitsho ligama mamelani awulitsho hayi yenziwa ke iteam yokuqala ekubeni yenziwa ke iteam yokuqala yathiwa igama sure kwathiwa zii-Reds okay kwathiwa zii-Reds fondi into team le zimpuku okay but kwaqaphela into eyi-one uba man le team izii-Reds man seyiyadika into yayo cause kuyafana idlala yodwa kuyangena ebaleni idlale yodwa hayi idlale yodwa competition manje kwenzenye iteam yesibini yayibona kwenziwa iteam ekuthiwa igama layo kwathiwa yiPie izawutyiwa oko le kuthiwa yiPie iteam ezomane idlala nee-Reds ingatyiwa yaqhubeka kuthiwa yiPie imane idlala nee-Reds but kwafumaniseka uba iyabhora mani umdlalo wazo ezi team yabona zisoloko zidliwa njalo iPie zisoloko zidliwa njalo yabona kodwa makudityaniswe la magama ayi-two kuphume iteam eyi-one kuzokwenziwa enye iteam engenye hayi makwenziwe ezowunika ezi team competition because abantu babe baninzi kakhulu abafuna yabona kwaca bomama babhekelisa ucalento abomama bavana into yini kuzawudlalwa ke bavana kulapho bona bahleka bevusa netball sebemane ke ngoku kwenziwe ibhola yeplastic mozapho yabona sebemane ke ngoku beyijula-jula phaa bavusa inetball kanjalo ngoba bemane beyijula begangeni bebona uba apha ekukhabeni ayikhona silungulungu dadabo kwathungwa ke ngoku ibhola kakuhle kwavuswa iteam yesibini yabona yayithungwa ke ibhola kudala ngefele lenkomo yathungwa yantle akuzawudlalwa kodwa kumnandi ukhabala into ekuthiwa yibhola yabizwa ngegama ekuthiwa yibhola ndisazi ibhola yathi ke ekubeni kuthiwa yi-Reds nePie kwacaba ke ngoku la magama afuneka edityanisiwanga kuphume iteam eyi-one kokwenziwa enye iteam engenye yesibini inokodwa yintoni ke ngoku amagama layo hayi kodwa ngoba isoloko zityiwa iPie okay yabo kunganjani uba kuthiwe yi-Reds Pie kwathiwa no hayi mayibe yi-Pie Reds yabo Pirates kodwa no alisawundi kamnandi igama Pirates Pirates kanti lisuka lapha elo Pirates yabo isele-fence 6 ke ngoku yabo kwafumaniseka okay ikhona i-Pirates but izawudlala unzulu lo mlando lo kwenziwe iteam yesibini ekubeni iteam yesibini yabizwa ngegama layo uba yi-Kaizer aliphelela lapho Kaizer kumane kudlalwa nale team kuthiwa nguKaizer kube caba hayi isokulisa ngoku i-Pirates ayisawini ngonke lahlobo iwina ngalo kumane kutyiwa le kule weekend kutyiwa le kodwa hayi malongezwa mane ligama lale team le isibukelisa i-competition kumnandi ngokuyona lo iwisa induku ingxaki i-Kaizer laxeshela kodwa iwisa Kaizer layo eligama lithi iwisa Kaizer ilelayo kuqala lisuka aliyiwisa induku kwayo yabo kodwa iwisa Kaizer yebo ziyasokolisana iziteam ziyasokolisana alaxesha iyadlala balithiya futhi kodwa eligama lanelanga iyawuphiwa ithini iwisa Kaizer Chiefs lezi Chiefs babekhe bayiphinda-phinda ikhaphu ngenye ixesha iphindwa-phindwa yi-Pirates Kaizer Chiefs soke ngokuyalaqa lapho idala le-Pirates ne-Kaizer Chiefs kungoba i-Kaizer Chiefs yafika nayo yanazo ezinye ii-fans ezisuka phaa kwi-Pirates kwase kubonwa ngokuba iyawina le kwacaba iyathandwa abantu abangomama nale team ifikayo yabona abanye ke bathanda i-Pirates yabo leyaqalapho ngoku ii-fans ufumaniseka uba le ine-10 fans le ina-7 fans ziyashiyana kanjalo ukuze ke ngoku ii-fans ke ngoku ziphelwa ke ngoku ziwinwa uyaqaphela iteam yokuqala emzantsi ene-fans ezininzi i-Kaizer Chiefs ngoba yayithanda iteam emva but yafika yazifana ngoRamthuthu ayenza amahololo tata but yabinile ne-Pirates kwela icala izithatha nayo ikhaphu kanti zaqala kanjalo emadoda yazi iteam ke ngokwezinkulu yiyo loo nto namhlanje umdlalo wezi team zi-2 awufakele umlando ugcwaleka une-fans Soweto Giants madoda Soweto Giants ziteam zokuqala ukwenziwe ezi ibeke yacaca suke lapho ngomlando wezi team i-Kaizer Chiefs nekuthiwa i-Pirates suke lapho suka kude ezi team ezi suka kude